Hello, mipite ho, avelin kahin lim kit uvin, tunia video hi ahi ahile, mall kachena ahin, hiche video hi kiging louva kahin la ahin, ajeh chu mall a thil neo neo la dinga kagache ahile, Diwali laiya decoration ana bol ho chu inlang toh kilou val na, ajeh chu Christmas ahung nai toh, phalbi ahung hi toh, chulaiya disco lai akhai ho khat ho hi kahin mu ahile, inlang kageldoh val in tin le, kahin lah paipai ahin, chukit le asunga chu ipi ipi um am ti ho jong chu kahin vetsah nom paipai jeh uva chu, kahin video hi kahin se, kahin lah ahin. Kei hi, chulai mall hi ahi ahile, keiho umna a pat na hi auto a iche a hi traffic ho imacha boi louva ahile minute 10 ho hi ding ham bou kijot in, abang bang chu walking ho a jong ache jin, kenga anop nop na in, ahinlah kei chu kakino jeh a chu phat umlou toh, chuna chung chona tulai Diwali ahile, bomla gin ichena jousea bomla, bomla hijeng ti jeh a chu auto a gangchal a kaga phah uva ahin. Hichulai hi von lang hile, ipi lang hile, brand jouse akimu in, mall jong hi alen in. Kei hin tua hi, Miniso a kalut got ahin, tissue ho them ahiloule toothbrush ho lah ding katin, ajeh chu ka toothbrush ho jong akichai gam tan, ti hijeh a chu, chulai Miniso a toothbrush ho hi anom in, ajeh chu, cap ho kho aum soh kei in, asin ti ding ham, eiho pao va kisei le chu kho aum soh kei in. Hiche um ho hi iman ahile anom in, ajeh chu washroom ho, chulanga washroom ho hi inlanga banga kot ga ahon le hui atheng lutna ahiloule window ho, ti window tile ventilation ho um ti ho khu ahi in, room toh washroom kikop ngen ahi jeh a hi asin umlou ho khu ahi ahile, ti sei dam, ahit ho khu lut lut le akilom in ti hijeh a chu keiho hin hiche cap um ho bou hi kaman jiu ahin, aban le asoft jong asoft in Miniso a hi anom in kei, amasa video a jong chun kana sei kha in, kaha anat jeh a hi toothbrush jong, a hard ho khu kaman le aboi jin ti jeh a chu hiche lai ngen a hi kaga kilah jiu ahin. Chule, alen vang chu alen be poi Miniso store jong hi, chu hoilai hile Miniso store ho vang hi alen behseh chu aum poi, Miniso a hi thil dang dang vang chu kahe poi, bottle ho khat ho vang khu, eiho, eiga man ding chun aman tam jep in, ahinlah toothbrush ho them ahiloule tissue ho, bag ho kiti ho vang hi, aman ho hi man, quality toh ivet na hile, kiman kasah in, tua bag kapoh jong hi inlanga, Miniso phai a, Checkon a khu, kana lah ahin, hiche jong hi kum 5 ho val tan tin graduate kasim laiya kakilah ahitan, graduate chu 2020 a kachai ahin, 2018 ham, 19 ham chat chu kahepon, ahivanga chu 2019 ho hijongle kum 5 ho chu ahung lhing tan a, alhou mong mong in, inlanga chilang Delhi kahin jot uva pat na chu poh louva hitia chu kikoi jing ahin, tuchung inlang kaga chedoh uva chu kavet na hile ana phasel sel nalai in, tijeh a chu kahin kisop thenga kahin kipoh pai pai kit ahin, aban le bag, tua bag aneo cha cha hiti ho ga apoh jangkhai ding ti ho jong hi 600, 700 ti ho vel a bou kimu ahin, ahivanga a quality toh ivet na hile alhou a lhou thei ahin, Miniso bag hi, Miniso a kadei pen hi bag toh, tissue toh, toothbrush. Aman jong man lhom pen a ei kichoh jou pen ahin, advertise bol kahung bang jingin, ahinlah thil chu, aman nop jeh a chu kahin sei mai mai ahin. Thil ho vang chu kikim thou in, perfume ho ahile, tinlou ho ahile, abon a um in, kasei nom chu tinlou vang khu, nail polish vang khu, ahoi a hoi mo he. Miniso a khatvei kakilah in tin lhou ding ham kati le inu ahile hapta khat jong chelou. Tinlou ho vang khu ahoi hi e. Tinlou ho vang khu kichoh nom uva ahile kichoh apoi tin tissue kati chu che tissue, aneo, pocket tissue ho hi ahin chu hi akijen in. Ipotdoh a, aneo khat iga kipoh ahi jongle na akitup sel sel in. packet thum kahin kilah in, kasei banga chu potdohna ho hi hoi popo va aga kiphah jou jilou jeh a chu kache petpet na hi kakilah a khol ji ahin hitia hi. Chu bottle ho vang khu mana mantam thei ahin. Diwali lai ahi jeh a hi, hiche lai ho hi amasa chung kache a chu umlou bang ham ahin, Diwali a decoration akibol ham la kahe ahin. Vale mall jong chu lha jing, ka o jong voice over kahin bol hi, atahtah a kalah pa chu background voice ho chu music loi, ipi loi dimset ti jeh a chu ka o khatcha kija thei talou nai ti jeh a chu ka o hi voice over kahin bol ahin. Tua Miniso a pat chun kahung doh tan, tua hi Smart Bazaar a insung thil neo neo galah ding kati ahin, Surf ho them ahilouleh Vim ti ho khu Smart Bazaar a hi akiman jin, kei hin kavet kah ji ahin, Blinkit na ho khat ho toh hon kavet kah ji a kiman lang penpen kakilah ji ahin, ajeh chu sum Delhi kium hi sum chena dingin, sum chena dingin ahin na pam lang ipotna hile sum kipai mang pai pai hiti jeh a hi, ahina thei chan a sum save na ding thei chan chu kahol ji ahin. Ti jeh a hi abang le Blinkit na kavet ji a, online a ho khu Blinkit ham, Big Basket ti ho ham a ho kavet ji a, cha chu kiman ahile cha chu kalah ji, cha sanga chu Smart Bazaar a kiman ahile Smart Bazaar a kalah ji ahin. Tulai tah hin Smart Bazaar a offer, Diwali offer ana hapeh lheh uvin phone message ho ahung jingin hiti jeh a chu kaphah ding kati ahin, ipi ipi offer um am ti ho chu na vekhom u hite. Bazar kache vang ji lou jeh vang khun tuna kalah ji uve. Agi ke, KG 7. Tua hi offer ho ye he, Delhi a um ho. Na kilah nom u le. 1030 man a, 600. 620 a um ahi ama. Ano vang, ano, ano, 20. Vang, ano. Comfort vang kanei nalai uvin, Vim jong um nalai in. Hand wash, hand wash. Vim jong hi offer um ahi, na ga kitoh nom. Liter 2 a 250 bou hi ahi. Ken advertise kan bol hi. Ka thil hin chohdoh ho chu hijan hi ahin. Hiche hi ahi ahile vang tissue ho, ban le toothbrush ho Miniso a ahin. Toothbrush hi Miniso a nom pen jeh a chu Miniso a bou hi kaman jiu ahin. Hiche hi ahi ahile, Smart Bazaar a ahin. Ajo a ka Surf hin lah pet na jong chun kasei in, tua hi Diwali ahi jeh hin offer apeh uvin, lhabul ahi toh, hitia hi thil phatseh a kapotdoh jou lou jeh uva chu thil hitia hi kakilah jiu ahin. Ka thil hin lah ho vang chu abon a kahin vetsah. Ka lahdoh avan. Hiche Surf Excel hi 7 kg ahin. Aman chu 630 bou hi, adang a chu nidang lai chu ahi ahile 5 kg a 600 ijat ham khat kipe ji ahin. Aban le, ipi tai, hoilai tai. Vim, che. Vim hi 2 liter ahin 250 bou hi, nidang a chu 300 something a kachoh jiu hin 310, ahilou le 320, ti ho a tu chunga hi 250 bou. Hijeh chun Munirka vel a um, amun gamlhat uva le bahar a kichai jin a Munirka vel a um uva, insung thil hitia hi kichoh uva ahile sum a save in hiti ngen a hi sum ahah jeh a chu hiti ngen a kabol jiu ahin, ka video hin lah ho jong chu abong bong ahin. Hijongle achaichan neihin vetpeh ho chunga kipa thu kahin seiyin, aban video tengle ana kimuto kit taute.